Persoalan kepesertaan BPJS Kesehatan kembali menjadi keluhan warga Banjarmasin. Sejumlah warga mengaku status BPJS mereka tiba-tiba kada aktif meski pembayaran dilakukan secara rutin. Dalam kegiatan reses anggota DPRD Banjarmasin matan fraksi Partai Gerindra, Gustiasni Iqbal, di kawasan Jalan Melayu Darat, Gang Mujahidin, RT 10, Kelurahan Melayu, Kecamatan Banjarmasin Tengah, warga memanfaatkan kesempatan tersebut gasan menyampaikan berbagai aspirasi. Salah satu nang mencuat adalah persoalan BPJS Kesehatan nang kada aktif. Erni, salah seorang warga, menyatakan, selawas ini membayar rutin, tapi wayah handak digunakan ternyata kada aktif hingga menimbulkan kebingungan. Kondisi ini menimbulkan kekhawatiran, terutama wayah warga membutuhkan layanan kesehatan secara mendesak. Di RT 10, rumah saya di sini. Ada pohon mangganya, kena mun bebuah ulun bari. Ulun handak betakun, apa permasalahan jadi ada pengurangan pengguna BPJS? Soalnya ulun pengguna aktif, ulun cuma handak tahu itu kenapa jadi dikurangi, padahal kan bayarnya lancar kayak gitu. Ya, itu saja. Staf Bidang Rehabilitasi Sosial Dinas Sosial Banjarmasin, Jamal, wayah ditakuni memadahakan, pengaktifan kembali bisa diusulkan melalui Poskesos di kelurahan. Kemudian akan diverifikasi sesuai data. Kada sesuainya data menjadi salah satu penyebab status BPJS kada aktif, sehingga warga diminta segera melakukan pembaharuan data melalui kelurahan. Semuanya sudah kita sampaikan kalau untuk pengusulan bisa melalui puskesmas yang ada di kelurahan. Nah, karena ada yang banyak penonaktifan, ternyata setelah periksa di puskesmas tidak aktif. Nah, coba kita sampaikan di sini tadi, kita sampaikan untuk mengusulkan ke kelurahannya masing-masing. Karena ada 43 puskesmas di kelurahan. Untuk mengaktifkan kembali, iya. Pak, itu ada hubungannya dengan yang dulu kah? Nah, pengurangan itu. Pengurangan itu sudah dari pertama dari anggaran dari pusat, kedua anggaran dari daerah kita. Karena apa namanya, BPJS Kesehatan itu harus 80% pengguna kepesertaannya. Namun penggunaan yang ada di Banjarmasin nggak sampai situ. Jadi ada pun pengurangan dari kementerian juga yang penonaktifkan. Nah, alangkah baiknya harus diusulkan dan sifatnya urgent. Kalau bisa urgent, selama ada diagnosanya, insya Allah bisa diverifikasi dari pihak dinas sosial. Berarti akan dikembalikan lah? Akan dikembalikan. Anggota DPRD Banjarmasin Gustiasni Iqbal menyatakan, BPJS adalah jaminan kesehatan warga. Pemerintah harus hadir memastikan warga tetap mendapatkan layanan. Kalau masalah BPJS tadi tuh? BPJS-nya sebenarnya kan jaminan nasional, jaminan masyarakat kan. Kalau saya sih, untuk jaminan masyarakat, kesehatan masyarakat, ini masyarakat, ini harusnya pemerintah harus berada di sana. Jadi yang sudah dibekukan tadi harus dikembalikan kembali. Bagaimanapun itu kan untuk masyarakat, bukan untuk siapa-siapa. Gustiasni Iqbal memadahakan akan mengawal persoalan ini supaya segera mendapat solusi, sehingga warga kada kehilangan akses terhadap layanan kesehatan.